Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа «Вилӗмсӗр полк» акци иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унта йышлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утаҫҫӗ. Шел те, хӑш-пӗр сӑнӳкерчӗк шӑпи ытла сумсӑр. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем тӑрӑх алӑра сӑн ӳкерчӗксем тытса 8000 ытла ҫын утса тухнӑ. Кашниех хӑйне вӑрҫӑра пуҫне хунӑ тӑванӗсемпе пӗрле юнашар пулнине, вӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен нихӑҫан та манманнине кӑтартнӑ. Анчах та вилӗмсӗр полк валли хатӗрленӗ ҫӗре яхӑн сӑн ӳкерчӗкпе плакат типографирех выртса юлнӑ. Кивӗ сӑн ӳкерчӗксене пичете хӑварма ҫынсем пысӑк черетсенче сехечӗ-сехечӗпе тӑнӑ, анчах каялла илме килмен. Выртса юлнӑ купара ҫемье архивӗсенчи вӑрҫӑ ҫулӗсенчи сӑн ӳкерчӗксем. Листок типографи ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн та плакатсене пырса илекенсем сахал пулнӑ. Ленинград урамӗнчи 28-мӗш ҫуртра ӳкерчӗксен хуҫисене паян та кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.